Қазақстан ұлттық арнасында. Жақсы барлаушы дегеніміз кез келген жағдайдан шығудың жолын таба алатын адам. Яғни ол өзінің басты қарсыласы болып отырған топтың бастығы сияқты ойлана білу керек. Алтын глобус, Сатурн сыйлықтарымен марапатталған драма. Мен ол ақпаратқа осынша дүрлікпей ақ қол жеткізе алар едім, достым. Шындығына келгенде барлаушының өмірі кез келген роман кейіпкерлерінің өмірінен әлдеқайда қызық, әлдеқайда қауіпті. Крис О'Доннелл, Альфред Малина, Майкл Китон. Мынаны бастығыңызға апарып беріңіз. Ақпараттың қаншалық құнды екені туралы пікірін біле саламыз. Кеңсе.